Narempe Football Club Kalayora 6 ladu dah kaba penlimno e Katanau Football Club lembaga tai berkar jongka first Hanyo Trap Under 16 Football League bala penlong dak Hanyo Trap Youth Council sing kemi haga jing lakai final ka bala penlong hakas ngisajan jongka tayo benang syudap ka handau tarik naitung arjara posau Hamadan Malki ha ketiga sengi ukongsan udai ba roy kupar senram presiden barang ba ke HWC ubalalong kumu kongsan badan boklang karengdo vice president kumu sembut kongsan nolor kiwe kinungkit kam batkit khot ka CEC ka jing lakai final ha ketiga sengi kalalong ka bayakait bat chungshit bha ka tanau kalayo ban tep kol ningkong shoban kut ka kelas step berkanarempe kalayo ban penpai kalah ka kalamit ka bala penlong ka jing lakai banyak kait dak ka batep marchikol nakaliang referee ul aida ka extra time hari baro ar kim shimlala banyak tep kol kumta banrai ka 6 ladu la penlong sendan dak ka tai brikar ha ka ba Narempe Football Club kalalong kan nong job ha ka bakut jong ka jing lakai la sami ki khusnam bakan thup na duka khusnam nam job khusnam bawan baar baki khusnam shimet bakan thup ya ka nam best player balayo do samla frizayo majau jong ka Tanau Football Club best goalkeeper layo do samla walam jingsu khongshun jong ka Narempe Football Club baya ka nam top scorer layo do samla bankit mujai jong ka nang YQ Football Club ha ketiga sengi ka Hanyo Trap Youth Council ka penku bromru ya armut ki samla jong ka jela katau samla nyauki yakai ubalawan rak buro meka jela dak balong national referee jong ka wushu baru kumu coach jong ka state dak ka wushu badi usamla bantai lang jerwa ubalawan rak buro meka jela kumu ladu haka motor cross rider jong ka India prize ki jongki ladan manu ki bahing kita don ka jire ka Solengo Solengo lawan sembilan naga Tanau FC naga Narempe baru tak dia kena ka jing page inai sa goi ka jing kumpulan yo wei baru somla san kalau pilihan naga Senior Tribute Council bar ka basyoktor dari folklore lawan Kalayora ada wei mana Narempe FC semua pelong ke jing caki dan naik ke bawah runners up Solengo